Ini kita ngetes audio dari GoPro 11 edisi konten kreator. Ini posisinya berada di kapal, apakah dia masih stabil atau enggak, jadi teman-teman bisa menilai sendiri. Dan ini gue memakai pakai GoPro 11 edisi konten kreator. Aduh, anginnya kenceng nih. Ini anginnya kenceng banget. Nih kalau nih gue pakai, jadi teman-teman nanti bisa menilai apakah suara masih noise atau enggak. Jadi penilaian dari teman-teman. Nah, ini kita berada di persis naik kapal dan anginnya sangat kencang sekali. Kita bisa lihat. Ini dia. Jadi nanti kalian bisa bandingin nih, apakah seri konten kreator di GoPro 11 ini sangat bagus atau masih ada kekurangan. Kalian bisa komen di bawah. Oke guys ya.